Thlarau lei ṭhan ti le thlarau theitlai ti hi a sullam ai khat maw? Thlarau Thlarau lei kan ṭhan, kan ṭhang e ti kan timi hi. Oh, thlarau lei ṭhan le thlarau theitlai ti ti. Thlarau lei ṭhan timi hi Bible ca hin main point of view in a chimmi si. Minung lei in thlarau lei in kan ṭhang. Ah, siapo cu thlarau lei ṭhang taktak kan timi khi main point of God's point of view cun zei si ti cun na thlarau kha zeitik hmanh a ṭhang lo. Nangmah tu kha cross ah na thi chin lengmang. Cross ah na thih chin lengmang tu tikah khan kan zoh i Jesuh mui he nei lo chin lengmang. Sinain Pathian lei nih cun nangmah kha Bible na relnak i mithi na si kha an rak theihter chin lengmang tu khi si. Pathian lei cun na rak ro chin lengmang. Minung lei cun ah sia pawl ṭhang bak kan rak ti tu khi si. Cucaah cun thlarau lei a ṭhang kan ti hi kan minung hlun a der i thlarau nih hmunhma a lak khi pe nga simi kha pe ruk in thlarau kha punghman te sin a sining tein a hung langh khi thlarau ṭhan kan ti. Cu thlarau kan hung ṭhan tik tu ah khan a zia zong kha a hung langh chih tu khi si. Cucaah thlarau i ṭhan ti le thlarau theitlai ngeih ti cu ai khat lo a dangdang a si. Asinain thlarau i kan hung ṭhan tik lawnglawng ah khan a theitlai zong cu a va langh chih ve bia tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah nihin thlarau theitlai pakua chungah khan nihin ah pahnih hei lang hnga thaizing ah panga hei lang selaw khakha ṭhan ah kan rel lai maw? Seimak kha cu ṭhannak i evidence pakhat cu si hnga. Na ṭhannak i a tette kha si hnga. Asinain thlarau theitlai na ngeih kha na thlarau ṭhan timi si lo. Nain na thlarau na ṭhan tik tu ah khan thlarau theitlai a langh ve bia tu khi si. Theitlai he pakua ning khin ka nun ah khan hmuh awk he um selaw. Pakua ning bak khin rak tlai selaw mi nih hmuh khawh ning khin ah hi pa hi cu thlarau lei ah ki pitling bak si tiah an ti lai maw? Si thlarau theitlai pumkua a um peng langh awk a langh peng si cun thlarau khatmi bak khan a si. Thlarau ṭhangmi bak khan a si. Asinain thlarau theitlai le thlarau ṭhan ti kha ai lo lo. Na ṭhan tik lawnglawng ah khan cu a ṭhangmi a langmi thlarau nih a ziaza a langhtu kha si. Lang lo in tah ṭhang kho maw? Lang lo in a ṭhan paohpaoh si ahcun na nun i thlarau a ṭhan paohpaoh ahcun a theitlai kha a lulun a lang colh. A fawinak ka chim si ahcun a fiang ko rua te ka ruah i thlarau theitlai ti cu thlarau nih a ngeihmi ziaza vung langh kha va si kaw na nun ah thlarau hmunhma pek kha thlarau i ṭhan kan timi cu si. Na nun i thlarau hmunhma na pek kha thlarau ṭhan a si i hmunhma na vun pek tik hnu ah khan khi a result ah khan a ziaza a vung lang ti chim ah hin bik rua te ka ruah. Sanan.